The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 22 Sikpar ni 30 zinglei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. India-Myanmar ramri Champhai ah rithaisii tlang 10,000 leng an tlaih. Kalay peng PDF chungtel si le ralkap nu pakua cu kum 12 chung thongthlak dingin biakhiahnak an tuahpiak hna. Sac ralkap nih nikhat chungah Pohpeng khua pathum in tualchung mi hna umnak inn 108 an khangh. Vanlawng oil a phurtu tilawng doh an ton caah pali an thi. Vawleicung ah a ngan bik meitlang a puak. Thawngchimnak kan thawk cang lai. Maruat Van Bawl ka si. Tualchung thawng ka rak chim lai. India-Myanmar ramri Champhai ah rithaisii tlang 10,000 leng an tlaih. India-Mizoram ramkulh Champhai ah rithaisii tlang 10,100 rupees sing 300 man he pehtlaihnak a ngeimi minung pathum cu November ni 28 ah palek phu nih kan tlaih hna tiah cathanh an chuah. Rithaisii tlang hna cu electric lumternak seh chungah an thuh caah motor khaltu a sammi pakhat le Champhai in rithaisii he pehtlaihnak a ngei tiah ruahmi minung pahnih tiin an dihlak minung pathum cu kan tlaih hna tiah cathanh an chuah. Kalay peng PDF chungtel si le ralkap nu pakua cu kum 12 chung thongtlak dingin biakhiahnak an tuahpiak hna. Sagaing ramṭhen Kalaymyo peng tualchung hriamtlai phu chungtel si le ralkap nu pakua cu October thla chungah Kalaymyo thonginn biaceihzung nih kum 12 cio thongthlak dingin biakhiahnak an tuahpiak hna tiah thonginn rianṭuantu hna he naihniam in a ummi hna nih an chim. Nu pakua hna cu sac ralkap nih uknak a lak hnu thonghnih kum 21 November ni 16 ah tlaihkhih an rak tong cang i Kalaymyo thonginn ah an hren hna hnuah pohmah 505 A le 50 J in tazacuai a tongmi an si. Kalay thonginn biaceihzung nih kum khat tluk sual kawlnak a tuah hna hnu thonghnih kum 22 October thla chungah an dihlak in kum 12 cio thongthlak dingah biakhiahpiak an si tiah Kalaymyo peng tualchung hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu nih nizan November ni 29 a chim. Tlaihkhih a tongmi PDF chungtel si le ralkap nu hna hi Chinmi an si. An dihlak in kum 20 a luankami mino tete an si tiah theih a si. Sac ralkap nih rallam sialnak ah kalpi an si thla nga chungah an nunhimnak kongah thinphang in kan um. Atu hnu ahcun thla hnih ah voikhat ei ding le an herhmi kuat khawh a si cang tiah min langhter a duh lomi thongtla chungkhar pakhat nih a chim. Kalaymyo peng Jesucu lamṭhennak ah umhmun a khuarmi sac ralkap do an tong, pathum an thi. Sagaing ramṭhen Kalaymyo peng Jesucu lamṭhennak ah umhmun a khuarmi sac ralkap hna cu PDF phu fonh nih November ni 26 ah an kahdoh hna i sac ralkap pathum an ti an thi tiah Voice of Kalay nih a langhter. November ni 26 chun hnu ah Jesucu lamṭhennak ah umhmun a khuarmi sac ralkap hna cu Zion Revolution Force GRF le tualchung hriamtlai phu fonh nih an va kahdoh hna. Kaphnih kar suimilam cheu hrawng kahdohnak a chuak tiah theih a si. Kaphnih kar i kahdohnak ah sac ralkap pathum an thi. Sac ralkap hriamngan kahnak ruangah RKDF chungtel pahnih nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Tamu in a chuakmi mawṭaw pakhat ah PDF nih rithaisii an tlaih. Sagaing ramṭhen Tamu in Awngzaya lei ah a kalmi mawṭaw pakhat cu November ni 29 ah khamin chekhlatnak tuah a si. Mawṭaw chung cuangmi nu pakhat sinin rithaisii bingrang seppiat bawm bawmkhat kan tlaih tiah Tamu tualchung hriamtlai phu battalion pakhat nih cathanh an chuah. Rithaisii he tlaih a tongmi nu cu hlathlai le chekhlat a si tikah a min le umnak hna cu theihchih a si cang tiah theih a si. Cucaah thil a ngeitu nupa hna cu a voikhatnak le a donghnak siseh an ti hna. Hmailei ah atu bantuk thil a can ṭhan a si ahcun NUG biaceihnak tangah hmalaknak tuah nan si lai tiah ralrin an pek hna. An tlaihmi bingrang cu PDF nih meikhangh in an hrawh tiah theih a si. Ramchung thawng in ka rak peh lai. Sac ralkap nih nikhat chungah Paoh peng khua pathum in tualchung mi hna umnak inn 108 an khangh. Magway ramṭhen Paoh peng chungah a ummi khua thum in khuami hna umnak inn cu November ni 28 nikhat chungah sac ralkap nih rallam sial in an khanghpiak hna tiah theih a si. Kahpahsah 22 le Kahpahsah 24 in sac ralkap le Pyusawṭhi phu hna nih cun November 28 zinglei suimilam 8 hrawngah Myongying khua cu an khangh. Cu hnu chun suimilam 11 hrawngah Kawikung khua an khangh ṭhan. Cun zanlei suimilam 3 le cheu hrawngah Khepinyin khua cu an khanghpiak ṭhan hna. November ni 28 nikhat chungah rallam a sialtu sac ralkap le Pyusawṭhi phu hna nih cun Paoh peng khuathum ah innsa le innriat an khanghpiak hna caah tualchung mi thongli leng cu meiral luat dingin an zaam tiah Paoh peng Tinghluа Moseih phu in Bu Moseih nih a chim. A luancia November ni 27 zinglei suimilam 10 hrawng ah khan Ongseta khua in 60 hrawng cu sac ralkap minung thazaang 100 leng nih an rak khangh cang tiah thawng kan theih. Dimosu ah hriamthil he riahcaw phurtu sac ralkap kahdoh an tong, pathum an thi. Karenni ramkulh Dimosu peng Chesule khua nizan November 29 zinglei ah kahdohnak a chuak tiah tualchung mi hna nih an chim. Dimosu peng chungah minung thazaang a chaptu sac ralkap le tualchung hriamtlai phu fonh karah November ni 29 zinglei ah kahdohnak a chuak tiah theih a si. Karenni ramkulh chungah sac ralkap ṭatmah 55, ṭatmah 66 kuttang ummi hna nih minung thazaang tampi chapnak an tuah tiah KRU in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Karenni ralkap KRU hmunhma Kungta khua chungah cawlcanghnak a tuahtu sac ralkap hriamthil le riahcaw phurtu mawṭaw cu KRU nih November 28 ah bomb puahhnawh in an doh hna caah sac ralkap pathum an thih hi a si tiah theih a si. Wat le Tara lam a sialtu sac ralkap bomb puahhnawh in doh an tong, panga an thi. Sagaing ramṭhen Wat le Tara lam a sialtu sac ralkap hna cu PDF nih bomb puahhnawh in an doh hna caah sac ralkap panga an thi tiah Black Wolf Army PDF sinin theih a si. Watlet peng Ṭana khua in a chuakmi sac ralkap minung thazaang 70 hrawng he rallam a sialtu sac ralkap hna cu November ni 28 zinglei suimilam 9 le cheu ah bomb lung hnih puahhnawh in kan doh hna tiah Bomb lung hnih puah in kahdoh an ton caah sac ralkap panga nak tam an thi, hliamtuar zong an tam tiah Black Wolf Army PDF nih cathanh an chuah. Cu kahdohnak cu Black Wolf Army PDF le Jowin Pinit PDF phu fonh nih an tuahmi a si. Tualchung hriamtlai phu fonh le hliamhma tuarnak um loin hnu an tolh kho ṭhan tiah theih a si. Vanlawng oil a phurtu tilawng do an ton caah pali an thi. Sagaing ramṭhen Mungiwa peng chung Chindwin tiva ah vanlawng petrol a phurtu sac ralkap tilawng 11 cu ti chungah phummi bomb in voihnih tiang puahhnawh in kan kahdoh hna tiah Mungiwa Peregrine People Defense Force in ṭuanvo ngeitu nih a chim. November ni 28 zinglei suimilam 9 hrawng ah Chindwin tiva ah vanlawng oil a phurtu tilawng 11 chungah tilawng pakhat cu tichung phummi bomb a nganmi lung hnih le a hmemi lung 14 puahhnawh in kan doh hna. Sac ralkap pali an thi i minung pariat nih hliamhma an tuar tiah Mungyiwa Peregrine People's Defense Force in ṭuanvo ngeitu Bu Cia Ci nih a chim. Zinglei ah sac ralkap tilawng bomb puahhnawh in doh an ton hnu ah paruk cu Mungyiwa lei ah a lan i zanlei hnu ah panga cu bomb puahhnawh in an tongh ṭhan hna nain a thimi le hliamtuarmi kong ah biafiang kan thei kho rih lo tiah Bu Cia Ci nih cun a chim chap. Kokang ah sac ralkap le MNDAA kar kahdohnak a chuak. Pahnih an thih hlei ah pasarih hliamhma an tuar. Kokang hmunram ah sac ralkap le MNDAA kar ah kahdohnak a chuak tiah MNDAA nih November ni 28 ah cathanh an chuah. Kokang Chin Swe Haw ah November 28 zinglei suimilam 8 ah sac ralkap Pyituhsit phu fonh le MNDAA kar ah kahdohnak a chuak. Kaphnih kar i kahdohnak ah sac ralkap lei in minung pahnih an thi, pasarih nih hliamhma an tuar tiah an cathanh chuahmi ah cun an langhter chih. November ni 29 zinglei suimilam pakua le cheu hrawngah sac nih kahdohnak an tuah ṭhan nain chunhnu suimilam pakhat ahcun kahdohnak a dai ṭhan tiah MNDAA nih an thanhmi ahcun an langhter chih. Ramleng thawng ka rak chim cang lai. Vawleicung ah a ngan bik meitlang a puak. Pacific Ocean chungah ummi vawleicung ah a ngan bik meitlang cu Zarhpini ah khan a puak tiah theih a si. 1984 in kum 40 a rauh hnu ah a voikhatnak a puah a si tiah theih a si. Vawleicung meitlang vialte lakah a ngan bikmi Mauna Loa meitlang cu Pacific Ocean Hawaii tikulh ah a ummi a si. Meitlang a puah ruangah zan ah vanlei cu meikang bantukin an sen i meitlang puahnak ruangah a luangmi lungti a lian ngaingaimi cu tikulh chungah cun an luang tiah theih a si. Nihnih ni tiang ahcun inn le minung umnak sang chung tiang cu ṭihnung dirhmun a si lo caah mi bawmchantu phu lei zong nih mah umnak cio in hmundang i ṭhial dingah nawlchuahnak cathanh an chuahmi a um rih lo tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.